Okay, so naimbag nga rabi iti aming kakabsat. Natanunan manen iti rabi, mentay manen pagdidiskasan ti maysa nga pimpintas nga topiko tayo. Iti ta, muna ti amin kablawang kayman iti nagasat ngal daw yu amin. Amok nga tiagmalem ket adu ta bendisyon tintay na awat amin nga parabor kini Apo Jesucristo. So hintay ko mapadayawan ti sunay at ti tunggal bundaway. Ket ita pagyamanan tayo ti Dios nakasalsalon at tayo. Ken nakiret tayo latta tunggal nga madanon daytoy nga programa tayo. So welcome again to everyone kada ito'y Lifeline Topic Review. Iti topiko tayo itang arabi ket natay kuna tayo you are saved by God's grace, or ti Ilocano kuna na naisalakan ka babae iti parabor iti Dios. Ket pacheck launay nga adu dagiti maadal tayo tatang arabi. Ket adda dagiti naawis nga discussion tayo tapno mas mapauneg pay datoy pamati tayo ken pannakaawat tayo metten iti ebanghelyo. So sakbay man iti amin awagak man ni Sis Ani nga isu ti mangidalan kada tayo iti opening prayer. Sis Ani. Good evening. Muna iti amin ket kayat pumat nga kablaawan dagiti amin nga naka-tune in itatan ngem sakbay na nga itultuloy tayo itiin tayo pinag-learn iti sao ni Apo itatta kakabsat ken dagiti amin nga dumdumngeg rugyanan tayong arod daytoy nga aramid iti maysa nga panagkararag. So itauluan kayo latan. Let's pray. Managayat nga Ama, Apo, napnuan iti ragsak iti puso ti tunggal maysa kada kami ta nadanon manen daytoy nga in kami pinag tataripnong maipanggep ti in kami panagadal kadagiti sasaom uray no daytoy Apo ket mapasamak nga online laeng ket pagyamanan ni Apo nga da kayo iti paggapuan iti pigsami da kayo Apo iti paggapuan iti sirib mi tapno iti kasta ket dagiti naka assign nga trabaho mi ket maubrami iti inaldaw-aldaw ket pagyamanan mi Apo nga saan nga agkurang iti grasya yo kadagiti amin nga panggep mi iti pinagbiag mi pangrunaan na Apo iti pinangiturong mo kada kami nga agtulnog ken mangaramid iti banbanag nga pakaidaydayawan yo ket i-bless mo o Apo daytoy connection mi. I-bless mo Apo dagiti amin nga dumdum nga itatak ket lukatam Apo iti panunot ti tunggal maysa kada kami tapno daytoy nga in kami pinaggiinadal ket talaga nga maipasagupsop iti puso ken kaunggan mi ket adda Apo iti pinagbalbali iti biag mi ket agbalin kami anadalos ken perpekto iti imatang yo ket pagyamanan ni Apo daytoy nga pinagkakadwami ket bendisyon nga rod Apo daytoy nga pinagtitipon mi dagiti Apo ti dawdawat mi pinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, so once again, good evening. Okay, thank you Sis Ani kadayjay nga prayer nga kay imburay mo. Okay, so ket santay nga rod nga pabayaganen iti nga kanito amok nga everybody ket excited ket awisek man amin nga rod dagiti kadwa nga isudamet ti mangiburay when kadagiti kapampanunutan da ket dagiti amok nga adu ti revelasyon ti Apo Dios kadakwada ket babaen kada ti biagda ket datay amin lalo na kadagiti agbubuya ket malukatan ti puso ken panunot da ket mapauneg pay na ti pamati da. Okay, so sakmay man ti amin. Okay, so awisek dagiti panelist tay tatang arabi tay sudamet ti kumablaaw kadagiti agbubuya especially kadagitay contacts na metten. Okay, nga inda inawis tatang arabi. Okay, so awagak man ti maysa nga ama na anos ken nagaget nga disipulo ni Kristo isuna ni Brad Alvin. Brad Alvin? Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat
kan gagayam ket kablawak man dagiti agbibuyay nga gundaway kang runaan na dagiti contacts mi diti dumalneg kan dagiti kakabsat sa bali nga lugar itultulod tayo kakabsat ti agbuyat tapnon ad-adu pa iti maadal tayo kan mapakan tayo iti spiritual nga biag tayo. Ilang sir. Okay, thank you. Thank you, Brad Aldwin. Okay, so awagak mampay ti may nga ama. At ano tayo? Okay, so nagasat tayo ta isuna ket makapag partisipar tata kadati discussion tayo tatang rabi. Daytoy ket natay may nga ama nga talaga nga makita tayo no kasano pinang balbali ti Dios iti biag na ket madaydayaw iti Apo nga talaga mat iti biag na. So awagak man ni Brad RJ. Brad RJ? Naimbag nga rabi tayo kakabsat. Kablawak man digiti nayat nga bayboy eta sa ikanda iti oras nga mga dati digiti sasaon ni Apulis. Amok nga dati iti manglawlawag iti kapampanunutan tayo ken mang sungbat kadagiti dagiti sa tayo iti biang dagiti hang masungbatang ako na di lang kapsat. Thank you. Okay, so inakmet ngarod iyam ammo kada kayo dagitay nanang ti pagtayngan ngem nga kuna tayo juray very busy da iti pagtayngan ket nakan-anos da nga isuda nga aramat met biag da iti work para iti Apo. Okay, so isuda ket dagitay talaga nga kuna tayo nga agserserbi kini Apo. So awagak man tumuna natay partner ni Brad Aldwin ni Sis Marjorie. Sis? Naimbag arabi tayo amin kakabsat. Ag-enjoy tayo kung mga agdengeg kan palubusan tayo nga ma-digest tayo iti non-uneg pay dagiti mangagan tayo. God bless. Okay, thank you sis. Awagak pa na tayo number 1 nga supporter ko ni Sis Ani tayo gusto namin kumublaw kadagiti contact na. Thank you, Sir Nathan. So, kakabsat, once again, kablaawak dagiti amin nga naka-tune in itata, manipod apari hanggang sulok. Thank you kadagiti amin nga naka-tune in. Praise the Lord, kakabsat nga agkakadwate man itatan, ni Manong ko, kani Daisy nga kanay nga agbuy-buya, kan dagiti amin nga couples, han ko inagnaganan isudan, dagiti estudyante nga ifal-follow up mi dita bakukang, dagiti taga Phil Rice. Baka maibos dito oras saya. So DJ Laang kakabsat, good evening. Okay, thank you sis. Ket may sapay natay may summit na nanang isuna ket mangisursuro pay or may isang empleyado iti DepEd lawag natay kaingungot ni RJ ni Sis Regine. Good evening kakabsat. Naimbag nga rabi ket aglalo kadagiti contacts mi ditoy paway ken di lawag enjoy nga kakabsat nga may mga agadal digiti sasaon ni Apo. God bless. Okay, thank you sis. So but aramatek mamon arnet agundaway nga magkablaawan dagitay ka opisina at dita MSU agraman dagitay meten estudyante. Dita MSU nga naka-tune in mat kadatay tatang rabi. Okay, so good evening to everyone. So amok nga ti kaduan or datay amin ket very excited tatang rabi nga agtingeg kadagiti discussions tayo. We have 5 finalists for this evening. Ket tapno
babayan dagiti sharing da amok nga mapauneg dagiti pamati tayo ket intay nga rod binggen dagiti kapanunutan da. Okay, so ti topiko tayo itatangarabi kakabsat ket naadaw iti Ephesians 2:8-9. So basak man ti kunana iti Ephesians 2:8-9 chapter 2 verses 8-9. Taga po ti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pammati. Saan niyo ngayon salakan ti bagiyo gapo iti inaramid yu. Binsagot kada kayo iti Dios ti pannakaisalakan yu tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Nalawag dati nga topiko tayo ket ngarod awagak dagiti panels tayo ta datalo nga intay pagdidiskussan tat nga rabii. Do muna natay kuna tayo mamati iti parabor iti Dios pakaisalakanan. Ket ti may kadwa nga intay to pagdidiskussan kunana agtalek iti inaramid ti Dios pakaisalakanan. Ket ti may katlo awaten ti sagot ti Dios pakaisalakanan. Okay, so nalawag dati nga topiko tayo. So the number 1, mamati iti parabor ti Dios nga pakaisalakanan, grasya laeng ti Apo Dios. Or grasya laeng ti Apo Dios babaen ti pammati apakaisalakanan iti maysa nga tao. Awanen iti sabali apakaisalakanan ngented ti Dios malaksid ken Apo Hesukristo. So malabit dagiti agwibuya adda dagitay mapampanunot da may pangkip kadetoy nga topic tayo ngem awisek man dagiti panelist tayo nga isuda ti mangipauneg no anak kayat na sa wen daytoy nga topic tayo tatangarabi. So umuna ayabak man or awisek man iti virtual platform tayo ni Brad Aldwin tayo suman ti umuna nga mangilawlawag kadetoy topic number 1 tayo. Brad Aldwin. Okay, manen kakabsat na yung pag-arabi tayo amin. Kat kunan na dito'y challenge number 1, mamati ti parabor ti Diyos apakaisalakanan. Grasya laeng ti Apo Diyos. Ni Apo Diyos babaen ti pamati may salakan ti may sa tao. Awanan ti sabali apakaisalakanan ngayon ti Diyos malaksid ken Apo Jesus. Pudnula unay nga ti panakaisalakan ket may nga parabor ti Dios. Babaen met laeng iti pamati tayo gapuna nga nagunod tayo di nga panakaisalakan. Ket anya kadi ti parabor. Anyat ket asawan ti parabor. Ti parabor ket may nga sagot nga saan tayo pulos nga may kari nga umawat. Apay saan tayo nga may kari. Ngamin ti tao ket managbasol. Nagbasol tayo iso nga saan tayo nga may karing umawat ngam gapo iti naindaklan nga parabor ti Dios nagunod tayo dijay nga panakaisalakan ngamin ta babaen iti pamati tayo ken Apo Jesus nga isu na laeng iti nang nagbalin nga solusyon iti panakaisalakan ket naaddan tayo iti biag nga agnanayon. Ket daytoy nga rod iti masapul nga patyen tayo nga ti pamati tayo iso iti nagbalin nga tulbek iti ruangan iti pannakaisalakan ken tulbek iti biag nga agnanayon nga nagunod tayo. Ket daytoy nga parabor ti Dios aglaplapunusan unay gaputa DJ parabor na in paay na ti inted na ti bugbugtong anak na nga ni Apo Jesus ket gapo iti daytoy DJ panakatay ni Apo Jesus si Cross iso iti nagbalin nga tulbek iti panakaisalakan tayo. Ket daytoy nga rod iti pamatyan tayo kinagtultuloy nga patyen DJ naramid ti ni Apo Jesus iti biag tayo.
DJ lang, Sir Neta. Thank you, Brad Aldwin. So nakalawlawag na dyan share ni Brad Aldwin nga DJ naawat tayo kini Apo Hesus Kristo ket may isa nga parabor, okay? And dito nga parabor ket naawat tayo at babaen ti pamati tayo metlaing kini Hesus Kristo. Okay, so nakalawlawag. But awagak mampay ti may isa nga sister tayo sumamampay ti may isa nga mangiburay. Ikapampanunutan namin din kadito yung topic. So, awagak man ni Sis Ani nga sumati mangiburay. Thank you. Brad Aldwin, nagpintas deti pinang-introduce mo deti topic tayon. Noan niya nga talaga iti kayat ng saon iti parabor, aya, wenno grasya ti Diyos nga kunkunana ditoy. Deti nga verse para kanya very personal iti experience ko kadetoy ta siguro dagiti dumdumig nga dadum maket makarelate da iti personal nga experience ko kakabsat na ilawlawag ni Brad Aldwin tatayen nga iti pan nakaisalakan tayo gaputa nagbasol tayo ket dayti ket grasya laeng ti Dios han tayo kung mga deserve iti maisalakan. Oo, gapo kadagiti nagkaadto nga basol tayo ngem inted ni Apo Dios iti pan nakaisalakan kada tayo akas maysa nga regalo ngem personally, kakabsat, dagiti amin nga dumdumngeg, daytoy ket may nga kinapudno nga iti personal nga journey iti pinangamamok ni Apo Dios ket medyo haan ko nga alisto nga naawatan daytoy ta siguro ti may nga rason ket iti tao ket narwam tayo nga ito'y lubong no kayat mo iti agbalin nga successful nga career woman wenno dete nabalegi nga professional ket masapol nga agbasa ka nga nasayaat and usually daytoy ti bagbaga dagiti naganak agbasa ka nga nasayaat anak ko tapno napintas sa iti pagbanagam dagiti met agtrabaho agdagagit ka ag overtime ka tapno iti kasta ket magun-od mo iti naka-i-promote iti position mo ket nakita kakabsat nga datayo gayam nga tattao ket narwam tayo nga tapno maating mo iti maysa nga banag masapol nga sikat ka ag trabaho. Ngem dati nga verse ibagbaga na nga ti pannakaisalakan ket grasya laeng ni Apo Dios. Kay na nga saon haan na nga masapol nga agbalin ka nga professional, haan nga masapol nga iti bukod nga effort wenno kababalin nga magun-od iti pannakaisalakan. Ta daytoy nga rod ket regalo ni Apo Dios. Isu nga nakapimpintas gagayem ayata daytoy biag nga agnanayon nga kayat nga itud ni Apo Dios nga para kada tayo amin nga tattao ket nawaya tayo nga umawat daytoy ket tila ang i-require na gagayem iti pamati tayo. So very important nga napudno iti pamati tayo kadaytoy ta nuhaan nga pudpudno di pamati tayo ket talaga nga baka hantay met nga sure or hantay met maawat tayo nga regalo nga kayat nga ipaay ni Apo Dios kada tayo. So DJ Laang kakabsat, praise the Lord. Okay, thank you Sis Ani. So nalawag DJ ano. So man i-emphasize DJ na ibaga ni Sis Ani. Diya ko na nga na being a may nga parabor ket nalawag DJ it's a grasya laeng datoy nga it's a free gift actually. Okay, so ti nakunana not necessarily nga datay ko baling nga may sa professional. So kuna ti makuna dati ka DJ God have given us everyone an equal opportunity na talaga mat. So we just need to believe and have faith in Him. Okay, so enjoy. Okay, so awagag pa na tayo may sapay nga sis tayo. Okay, ni Sis Margie Mat. Okay, manapay ti may nayon na yan nga topic tayo therapy. Good evening manan kakabsat. One very clear at talaga matan dagi pinang-explain na Brad Aldwin kan ni Sis Ani aya. So kasang imagine lang talaga dito best gift para kanya dito naawat kung nga naggapo kini Apo Jesus nga iso dito pan nakaisalakan. No daduma nga min aya adda dito tendency ti tao nga dito ikalintagan pay lang DJ bukod abagi kasi kung ma dete ada times nga minno ka nga dete
adape lang digiti doubt, wenno unbelief, kasjay ngam kahit kung nga i-emphasize kadigiti dumdumngeg nga ditay wagas nga aramidon tayo ket hanya isat makaisalakan a talaga no dilaeng dijay inaramid ni Apo Jesus babaen iti pamati. Iti ngarud ko na ni Brad Alvin nga isat manglukat tirwangan kas lang password kumaya sakbay nga mailukat. Iso nga uri mat siya panpanunutag ket no hangko nga naawat dijay apan nakaisalakan ayang ko nga ta itatamot. Iso nga pagpananutan tayo met kakabsat nga agdengdengeg nga deti pamati ket talaga nga nasken. Tapnon iti kasta ket maadaan tayo dijay makunkuna nga pannakaisalakan. So let us deti i hantayo nga pampanunutan nga i justify pa lang wenno deti rasonan pay lang iti bukbukod tayo nga pagi tangamin urian na iti pangsarsarakan tayo nalawag met diti kuna na iti text tayo nga awan iti sa bali talaga nga grasya kan parabor laeng na Apo Diyos. Di lang sir. Okay, thank you, Sis Marge. Okay, so nalawag DJ, na-emphasize mo na pamatin, which is very important. Okay, so awagan tayo ni Brad RJ Met. Okay, so amok nga doon pwede may buray na. Brad RJ? Yung baga Rabi tayo kakabsat. Talagang nakadaktil ti panagayat ni Apo Diyos kada tayo. Hanang in pabusoy mo ni palubos nga babaen ti aramid tayo nga maisalakan tayo nga dikit iji parabor nga inted na nga awan ti makapantay ko ma. Sa DJT naggasat tayo tao reno ado digiti madit tayo antayo nga maikari kung nagkidi nga maisalakan gabot ti nakadatakkel nga panagayat nagit kindi di pinangawat tayo kanya na kini Jesus Christ nga nanubot ken maisalakan tayo ket isa ti mangi salakan kanya tayo reno ado dagiti pagkurkurangan tayo numan pay ado dagiti di tayo na di tayo na obraan nga mayat nga pagayatan na nagdakkel ta di hanlatang ag value di faithful na nagbalbali ti ayat na ket talagang pero yaman nakmet may sati gidi inikan na ti tsansa nga mangawat kanya na lang kapsat Okay, so siguro dapat inayon ni Sis Regine. So awagan tayo pagsublyon tayo. Ano man yung kakabsat, bale, tumat lang maitipon ko kadigiti, na iba gamit digiti, kakabsat itayen, tilang maitip na yun ko jay, per day di kanya experience ko personally nga, before nga namamok ni Christ ket, ti perception ko di ko about ti salvation ket DJ nga no agar arami dak tinasayaat iti padak nga tao DJ makabasa nak nga nalaing ket makatulungak ti sabali tao kasi ti perception ko about salvation idi ko ket iti nga kakasat nga tanglawag met nga ti gapu iti parabor ti Dios iso nga
naisalakan tayo ket DJ nga makita dayon no kasal kadakkel indaklan nga ti ayat iti Dios kanya tayo ta pampanunutek no no kuma ti kunana jay nga tapno awan mangipasindayag kunana ket no nga tangarod magatang kuma iti salvation aya di ka kaasi kuma digiti anan digiti padangan ako rapay kasi kumangim gapot makiji nga makita iti no kasano nga ka-just ken ka-faithful ni God nga di ko nadangaw digiti na dumakag sa tatayen nga uri kasano ti pagkurkurangan iti tao ket mamin ano na tayo nga ikan ti chance tapno non may isave tayo ket dijay gapo iti ti pamati tayo kanya na ken nga gapo iti sabsabali nga worldly nga wagas dijay lang sir. Okay, so thank you sis and Brad RJ and nalawag-law na iti jay ano tayo neti number 1 aya. Salvation is not what you need to earn but it is the free gift of God. So ano lang talaga dito it's a parabor kung natin ti Ilocano. So mamati tayo lang nga talaga okay it's the parabor iti Dios tapno neto iti pakay sa lakanan. Okay so intay man it nga rod iti may kadwa nga discussion point ita tangarabi netay kunana agtalek iti inaramid iti Dios apakay sa lakanan iti panagtalek ken Apo Hesukristo ket isu ti panangisuko iti biag tayo ken kuana. Iwaksim ken agbabawi ka kadagiti wagas mo pakaisalakanan ket agtalek ka laeng ken Kristo Jesus. Okay, so awagak man nagitay ano tayo? Panelist tayo. Okay? Yun natin man Sis Marjorie. Tayo sumamot ti mang-discuss neto may kadto nga challenge or discussion topic tayo tarabi. Praise the Lord, kakabsat. Napintas si Jay kuanaya panagtalek kunana ken panangisuko ti biag tayo ken kuana. Talaga nga ay really thank God nga isuna ket talaga nga patas iti panangibasar na iti panakaisalakan iti tao. Han na nga pinanunot iti posisyon wenno estado ti maysa nga tao wenno iti kinabaknang kasi kuma talaga nga for all dating inaramid na ket tapno non awan nga rod DJ ko nan si Regine nga makapag palastog wenno makapagpasindayag ket pudno launay nga ditoy panagtalek iti inaramid ni Apo Dios kabulbulon na dijay iti panangisuko met dijay anyaman nga adda kada tayo panagpakumbaba haan nga ditay panpanunod ngamin siak ide at talaga tamok no kanayon nak maki-church idin kat may sa dijayan nga maisalakan nakon kasi kuma no kuma adda iti ministry nga pag in-involve bam ti amokon kat maisalakan nakon nga ay yaman nak iti Apo ta diti panakailukat diti mata ken pusok iti kinapudno ket ijay ko nga nakita iti importansya nga talaga iti panagtalek panagtalek in the sense nga hanakon nga agrelay DJ bukod ko nga bagi DJ ko agaramid ak iti kastoy tapno nun mapay-ayo ti Dios kanyak agsingsing petak kasi kumaya hanamot nga kayat asawan nga isardeng iti agaramid iti nasayaat wenno agsingsing pet haan pat akasya ti kahit nga asawan tangamin no diti panagaramid iti napintas wenno iti abilidad nga nasayaat wenno nasingpet diti ket produkto nga rod iti napintas panakilangan tayo wenno produkto iti relasyon tayo iti Apo iso nga natural met nga no adda iti Apo iti biag mo automatic met nga iti makita ti tao ket nasayaat iso nga diti panangiwaksi kadagiti bukod nga wagas nga nga ti ammo ti tao ket isu ti pakaisalakanan na nakitak talaga dito ay ket nasken nga ipakawan ay ti Apo dagijay ngamin kasalang you take pride in yourself nga kastuyak nasaya atak met adot matultulungak iso nga adamot ti right ko amay salakan so haan gaya mga kasyay iti kayat ti Apo iso nga dito panakaisalakan tayo baban iti panagtalek ken panangisuko ti biag tayo kung kuana makidjemat makita tayo nga kasanumat nga agtrabaho ni Apo Dios kada tayo. Yan lang sir.
Okay, thank you Sis Mar. So nalawag na dyan ko na nga isuko tayo iti panagbiag tayo kini Apo, and we should not only rely on our own but all the more that we have to rely on God. Hanga na dyan kaya tayo nga aramiden. Okay, so awagak mampay ni Sis Ani. Sis Ani, please. Nakaturog sa deti anak, naghang deti kam ko. Gipi lang sumaran no, siguro ta riingat biit detoy anak. Sige, okay. So maturog ka no dyan camera ni Sis Ani. So madamdama makariing. So awagak mampay lang na tayo may sapay na kagwapo, no? Umuya siguro ni Brad Aldwin. Ti imot may bagak ka ti challenge number 2 kakabsat. Dahiti panagtalek, iti naramid ti Diyos apakay sa lakanan. Kas lang kuma, DJ may isang illustration nga ada kayan ti may isang aeroplano nga dayon ti nga to. Mga 10,000 feet above sea level. Siya kuma. Tapos, ada trouble, the problema di aeroplano kat siyak kuma ada di parachute ko kata ari ko ka di nga ipang ko di panagtalek ko ka di parachute tapnon may salakan na saan nga di bukbukod ko nga bagi tanong amin di bukod ko bagi pala ti pagtaltal ka awan sir di parachute kat kastamot iti panagtalek ko kanapo Diyos gapo DJ inaramid na DJ cross DJ parabor na nadaan na kiti baro nga biyag DJ pan nakaisalakan DJ unay ti pagyamyamanak na po Diyos saanen nga DJ biyag ko nga dati iti adda kanya kitata no di kat agbibiyag akon iti pagayatan ni Apo Diyos kat dito unay iti pagyamyamanak kong kuana ta agtalaga kong kuana gaputa iti panangiturong na kanya kat saan nga iti pakadadailak no di kadya pagsayata. Kailangan sir. God bless. Thank you Sis or Brad Aldwin. Ano? Okay, so I think sige, hintay pala ka na kita couples diti baba ti screen tayo. Okay, so Brad RJ, apay agtalek tayo iti narami diti Diyos apakay sa lakanan ano ti makunampay dati Brad. Awan sa sounds mo bro. Di mo connected based kan di experience ko kat no namin ano ako nga naitipol ko mga nga po iti panagtelek ko iti bagi iso nga iti maawat ko di parabor kan nindaklan nga ayat nga po Diyos ket nagbali ti perspective ko iti biyag at no idi pa ket ado di dalan nga madi nga papapanak may data na lukatan ti matak ti puso mas naging nagkaroon ti biyag ti pudpudno nga biyag ti biyag ko nga dati talaga nga purpose na di pinag serbikin niya na. Di lang kapsat. Okay, so isa ron tayo lata ni Sis Reginan. Sis? So, tanyak may kakabsat ket gapong ay ti pamati ko na so agtras iti pinagtalek ken ni Apo nga talaga nga pinagtalek kanya na ket iti pinagisuko ko na so ti makikita kiti kakabsat ket di pinag-humble down kanya na nga ti everything nga aramiden tayo ket haan nga ag-succeed no awan iso na iti kadagiti amin nga decisions tayo ken amin nga obraen tayo iti panagbiag so
DJ teka sa mga kanan ni RG tayo. DJ teka sa mga Nga teko na ko nan RG ni ni Brad RG Tatayan nga no namin ado nga min digit times na ayang mas nga tibagbagi tisursuruten maawan DJ pinag trust kanya apo Dios na maminsan kasi dito nga rod kabukbukodan nga wisdom kani strength iti sursuruten ket DJ maitib call tayo nga kunan ket no nga rod dapat no talaga nga mamati tayo ken ni apo ken agtalek tayo iti pinangisalakan na kanya tayo ket amin nga banag nga aramiden tayo ket ag-humble down tayo nga umuna kanya na ken digijay digiti dati nga wagas kaso kumatay ko na mention ko tatayen nga dijay nga ag singsingpet ken dijay agadal nga nalaing tapno nun magkaroon din na pindas nga trabaho and everything nga digiti worldly nga goals kumakit haan dapat nga iso ti panpanunutin di talaga DJ pinang surot iti pagayatan ni Apo. DJ lang kakabsat. Okay, thank you, Sis Regine. Okay, nalawag na dyan baga ni Sis Regine, that we have to humble down laeng. Okay, so kas lang ba di makasubli pa lang ni Sis Ani. So, intay ti, siguro, dahil may katlong topic tayo tatang rabi, natay ko na awatem ti sagot ti Diyos, pakaisalakanan ni Apo Jesus iti sagot iti Diyos, pakaisalakanan kadagiti amin amamati ken kuana. Di saludsod kasano nga awatem ken agbiag akas nakaawat iti panakaisalakan. Okay, so siguro ato ti may buray dagiti panelist tayo. So yun natay man ni Brad Aldwin. Ito no anati makunana kadati nga tayo kasano tayo nga awaten ken ibiyag nati naawat tayo nga panakaisalakan tayo. Brad Aldwin? Ti insight ko mo deti kakabsat revelation ni God kanyak ket nasagot nga mingket masapol nga imutan deti alagaan. Ket ti sagot talaga nga ipateg ket DJ nga sagot ti Dios kanyak iti deti panakaisalakan ket naawat kon ket kasano nga rod nga salimet metakon no DJ alagaak ken biyag ko DJ nga sagot babaen mo't lang iti pinangiburay DJ nga sagot gaputa isumot talaga iti maysa nga rason no apay nga inpaay ti Dios DJ nga sagot tapnon iburay ko met iti sabali ket daytoy nga parabor ti Dios kanyak ket masapol met nga i-share ko tapnon iti kasta ket experience mo dagiti tattao iti pudpudno nga panagayat makita dyan dagiti tattao nga makita dagiti pudno nga panagayat ti Dios iti biagda ket kasano nga rod nga DJ itultuloy ko nga aramiden DJ pagayatan ti Dios kanya isumot talaga iti maysa nga awis nga nakita ken awis nga ted na kanya tapnon iti kasta ket mapasamak DJ purpose na itibiyag ko. So, DJ laing sir. Okay, so thank you Brad Aldwin. Okay, so nalawag mo DJ imbagana no. So ni Brad Aldwin nga kasano nga awaten ti sagot ti Dios. Okay? Ano lang talaga nayet pa ko nata yon nga ibiyag tay laeng. Okay? And awaten nga talaga na open at your heart tapno may ibiyag tayo neto nga
naawat tayo. Okay, so awisan tayo pa ni Sis Marge. Sis? Wan kakabsat, dito sagot aya, may nga dakkel a pribilehyo, iti makaawat iti naindaklan nga sagot, nga gapo iti Diyos. Kat DJ ko na nga kasano nga awaten, ko na kat nasken nga talaga nga diti pabusuyan tayo, diti puso tayo, nga lukatan tayo, kat pastraken tayo ti Apo. Kat DJ ko na nga kasano nga agbyag, akas nakaawat iti pan nakaisalakan, once nga naawat tayo di pan nakaisalakan, masapul matan nga agbyag tayo, itihan tayo nga kabukbukudan. Masapul matan nga talikudanan, dagiti rebeng na nga talikudan, kas kung iti basol, kat masurusuro tayo mat iti agbiyagan iti nalintag, nga wagas iti imatang ti Diyos. Kanda iti nga sagot, laglagipon tayo nga para iti isu amin. Isu nga, datayo nga nakaawat, dati nga sagot, natural matan nga ishare tayo mat, iti sabsabali tapno nun adupay dagiti makaawat mod DJ naindaklan nga sagot nga impa iti Dios. Iso nga dati nga sagot ka talagang masapol nga i-treasure, haan tayo nga ipalobos nga dati nga sagot kat maagaw pay lang iti kabusor, masapol nga diti ag-stand firm, panghawakan tayo dati nga sagot ti Dios ta isu nga rod iti inted na kada tayon. Kat agyaman ng iti Diyos, kadigiti panakausar iti bibiyag, digiti kakabsat, tapno iti kasakit ma-share pa, iti nga sagot iti sabsabali. Diyan lang, sir. Thank you, sis. Okay, so nalawagan na. So, dati naawat tayo. It's a privilege ko na nga ron ni Sis Marge, and we need to treasure it, and we should not allow nga talaga mapukaw dito nga naawat tayo, but we need to stand firm, and a manifestation of that is we need to share that to other people. Okay, so ado ti makasakol keng kuana, so we need to talaga share it to the other people. Hanglang agtalinad tayo pero iburay tayo tipado tayo nga tao. So I think nakasublimat din ni Sis Ani, so isumantin nakawagan. Sis Ani? Pasensya kayo, gagaya maya medyo nagkalukot ada technical problem ni itatay pagtipunak lata detay sharing kon iti point number 2 ka number 3 ta medyo agka-connect damat nga talaga daytoy. So ito'y point number 3 ket kwa iti pinangi pakitak nga talaga mat nga inawat ko ni Apo Jesucriston nga iso na nga talaga iti manubot ken mangisalakan ko di haan nga talaga nga pinagtalag iti bukod ko nga bagi no dikit di talaga 100% nga pinagtiwala pinagtalag ken ko haan nga mabalin nga adapay lang 1% ko man nga iti reliance ko ket anga po iti bagbagi no dikit di talaga nga kayat ni Apo Dios nga maawatan tayo amin gagayem ken kakabsat nga dapat ket 100% ket akas resulta dati nga pudpud no nga na ket isu dati panagtulnog pinangi ko nga dati siguro ket very common deng mangeg tayo nga istorya dagiti naganak na daduma ayan no maditi maisuro dagiti anak tayo ada ko maibagbagati kanyada and then mga patpatyon madita yung nga patpatyon isa no ka DJ kasta ko na tayo kat apay nga di nakpatpatyon. So which means nga no talaga nga patpatyon tayo ni Apo Jesus kaya na nga sa uwin ket dapat ket agtulnog tayo ken kuana. So pampanunutek ayan no dagiti babasit nga banbanag ket hanting nga mapagtalkan ni Apo kas pagaligan ko maket adat agsakit nga pamilya tayo wenno mabalin nga agkurang tayo iti some aspect ket mabalin nga minno kakakabsat nga haan gayam nga talaga nga pudpud no di pinagtalagtay ken ni Apo. So no hanti mapagtalkan ni Apo kadagiti babasit nga banbanag kasano tayo mapagtalkan iso na kadati dakdakkel nga banag iso iti pan nakaisalakan. So DJ Laeng kakabsat, praise the Lord.
Okay, so nalawag-law na day dyan, no? So no, di tayo makapagtalik, kinaabot ti basit, so kasano tayo nga makapagtalik ti dakkel keng kuana. So talagang nga jay, cultivate tayo na jay, kung natin tatay yung faith natin, ano? So very important yan. Okay, so awagak man nagiti may sapay nga couples dito yung agab-abay. So ni Sis Regine and Brad RJ. So yun naman Sis Regine. Naka-mute kayo, Sis Regine. Timet na kanyak personal limit dito awatin kan agbyag akas mga nakaawat iti pan nakaisalakan ko na nakakabsat ket no talaga nga rod nga inawat na mamati nga ni Christ talaga ti nangisalakan kanya ket makita iti transformation na iti life ko from DJ dati kan iti old kasi no ada iti pamati ket ada dapat nagbaliwanan iti biyag ko ken di ko naligid ka sa tatay nga dapat pasreken ni Hesus Kristo iti puso ti puso ken iti biyag ket DJ nga rod ko na datay nga ti iti gapo iti parabor ti Dios isos dati ket nagdatlan nga sagot ket dapat haan nga masayang daytoy babaen iti ko na ni Sis Marjorie tatay nga itulok manen nga maguyod na tayo maguyod nak manen iti kabusor dapat ket talaga nga nakafocus dati ti eyes ko ket nakafix dapat ken ni Jesus Christ and haan nga iti killo-killon nga panagbiag di ket di diretso nga agturong iti pagayatan ti Apo ken DJ nga dapat ket haan nga iyimot DJ dati nga parabor ti Dios na di ket di i-share met iti sagsabali pay tapno at adupay iti maiyas ni Apo. Dito lang. Sunset. Okay, thank you, Sis Regine. So, isa rin natin ilatan ni Sis ni Brad RJ. Brad RJ, ano pa may nayo mo, Brad? Para kanya, kung pa natin take di ba no, ay ayaton DJ, nangtid kanyan DJ gift, di ba salimat matamno ka DJ? Kas lang kumaidi no nakaawat tayo ti regalo no from ka DJ ay ayatan tayo di ba permi nga ti kastam ti protektar mo na ti preserve mo tapnohan lang hang aglati wano hang dumaan dagas diyan DJ gift nga inted ni apidis kanya tayo dapat haan nga no ang environmental nga factor ko mga maka-apektar kundi nga gift dapat sistagana tayong mangitid oray pay dati biyag tayo tapno lang hang pulos nga agbali DJ no ano DJ inawat tayo idi naawat tayo DJ nga parabot isumat lang nga iso ingana tuno madanon tayo ti maudi nga biyag tayo. Hindi lang katsa. Okay, thank you, Sis Regine and Brad RJ. Ano, sa nalawag launay dayjay, in-share dagiti kakabsat at nga rabi, ngem medyo rumabiin kakabsat. Okay, so awagak man ni Sis Ani, ngay sumet ti summarize kadetoy talo nga napagdidiskussan tayo tatay rabi, ket dawaten tayo pa isunan ngay sumet ti mangted pa ti applications tayo, mas clearer nga applications nga rabi. Klaro pa deti connection ko kakabsat. Medyo aglalag ngamin. Okay lang? Okay na, Sis. Okay, so isama ito marod kakabsat although nalawagan iti pinakailaw-lawag dagiti kakabsat itatay dati tupik ko tayo tatanga rabi kayat ni ipakaawat ni Apo kada tayo nga tipan nakaisalakan ket may sa aparabor dati ket libre awan bayad na saan nga ti pakaisalakanan tayo ket ti kinasingpet tayo
iti edukasyon tayo, wenno kinarelihiyoso tayo ta inpaay ni Apo Dios Ama iti bugbog to nga anak na nga ni Apo Hesukristo nga isu na laeng iti wagas, isu na laeng iti dalan nga makasubli tayo kenkuana. Ket anya nga rod iti response tayo kas dagiti ni i-share tayo dagiti panel members tayo kakabsat ket isu iti pinagtulnog tayo ken pinangisuko tayo iti biyag tayo ken ni Apo Hesukristo. So no talaga nga mamati tayo kenkuana, masapol nga rod kakabsat nga talaga nga aramiden tayo dagiti sasauna, talaga nga ited tayo ni ipaay tayo kenkuana iti biyag tayo nga agpaay nga pakaidaydayawan na. So itultuloy tayo dagiti kakastoy sa okay personal nga Okay, thank you, Sis Annie. Nalawag ni Jay pinangi-summarize na kaya tayo application time at 10. Masapol nga. Agtuloy tayo lang kakabsat. Okay? Awisek amin na kitay agwibuya nga we should dedicate ourselves talaga mat kini Apo Diyos nga isod lang 30 baro nga biyag kada tayo. Okay, so hanga malpas datoy programa tayo no di tayo met awisen na may sapay kabsat nga sumet ti mangiburay na tay kunata yung gospel presentation. Okay, so wagak man ni Sis Marge iso ti mangiburay kada tayo datoy. Okay, so blessed evening manan kada kayo amin kakabsat. Take ko na dito text to tayo, itay taga Efeso 2:8-9, taga po iti parabor ti Diyos, na isalakan tayo, babaan iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo, gapo iti inaramid yo. Insagot kada kayo ti Diyos, ti pan nakaisalakan nyo, tapno awan iti mangipasindayag iti daytoy. So nalawag nga ti inaramid ni Apo Jesus, ijay cross, ket iso iti dakkel, nga wagas nga datayo ket naawat tayo dayjay apan nakaisalakan. Babaan iti pamati. Taan nakadi daytoy nga parabor. Kayat nangasawan nga daytoy a parabor ket insagot na gapu iti asi ken ayat na kadagiti tattao. Mabalin nga adu iti umay iti panunot yo nga nasingputakmet, nasaya atakmet, nagagetakmet, wenno relihiyoso akmet, ngam nakalawlawag kakabsat gagayem nga kunana ijay nga haan yu nga insalakan ti bagiyo kunana gapu iti inaramid yu. Isu nga awan iti anyaman nga inaramid tayo tapnon iti kastaket magunod tay dijay pan nakaisalakan. Ta gapu nga rod nga dayti ket sagot nga naggapu iti Dios tapnon awan iti maipagpasindayag tayo. So dayti inaramid ni Apo Jesus nga panangipaay iti bukod na abiyag ken ti panagungar na tapno maliklikan ti panakadusa ti tawo iti impierno. Ket maadaan tayo met iti biag nga agnanayon. Ket daytoy ti dakkel a pamatyan tayo nga awanan sa bali pay awagas maisalakan tayo no dilaeng ni Apo Jesus. Ket kasano nga maawat tay dayti a parabor gagayem. Nasken a mamati ken agtalek iti naramid na ijay cross. Saan ka nga agdudwa iti ayat na naaddaman pay digiti panagdudwa iti puso wenno panunot tayo bay antay kuma nga ni Apo Dios iti mangted iti husto apan nakapunas digiti apan nagdua-dua. Isuko tay kuma iti biag tayo kunkwana ken awaten ni Apo Jesus as ipupudno. Ket ngarod no mariknayo iti sagid ti Espiritu Santo awisen kayo nga ilukat yu dagiti puso yo ket agkararag tayo ket awisen tayo nga makipagtaeng ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo itatanga rabii. Ket ngarod awisen kay ngarod nga agdumog ket idalang kayo iti panagkararag kas panangyebkas iti panangawat kenkwana. Apo managayat agyamanak iti dayti agundaway nga nangagak iti ebanghelyo. Pakawanan nak Apo, no agar arami dakpay lang kadagiti bukod ko awagas. Tapnon maisalakan na. Mamati Apo Diyos,
nga haan ko nga kabailan, nga isalakan iti bagbagi. Ket mamati ak, iti inaramid mo ijay krus. Iti pannakatay mo gapo kadagiti basbasol ko, ken kastamat iti panagungar mo iti may katlong aldaw. Ngarud Apo Diyos, itatanga ka nito, awisem ka dito'y biyag ko, ket sikan iti Diyos ko, ken mangisalakan ko. Tulungan nak ngarod, nga agbyag, nga nalinteg, ken sumsurot iti pagayatam. Daytoy iti kararag ko, itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. So, praise the Lord, kakabsat. I hope nga itultuloy tayo. Daytoy panangamutay ken ni Apo, baban iti kanayon niya pa nag-join tayo iti kakastoy, ken kadagiti Bible studies tayo. God bless us all. Thank you, Sis Marge. Okay, so tayo awagan ni Brad Aldwin. Tayo so pa iti mangi anumet, nagiti announcement tayo tatangarabi. Okay, Brad Aldwin. Sige, kakabsat. Itultuloy tayo nga rod, iti makipagpasit, iti bagay ni Heso Kristo. Babayan iti agtultuloy nga panag-tune in tayo, kuno panang subaybay tayo, kadagiti schedules, iti ministry, iti lifeline, maanga iti Wednesdays. So dati discuss tayo itata every Wednesday isumet iti DJ nga topic ti may discuss. So 6 to 7 p.m. ken kastamet iti lifeline topic review isu daytoy mangangay iti kastoy iti naldaw Monday to Saturday. So awawising kay met nga makipag-join iti DIPF Day in Prayer and Fasting nga isu iti may isang wagas tapnon makapag ada DJ personal nga encounter nga time tayo ni Apo Diyos Apo Jesus ket dayket maangay iti first Saturday of the month ken daytoy Freedom in Christ kakabsat inton no March 26, 2022 ket amin nga contacts nga isagsagana tayo ket i-prepare tayo idan tapnon iti kastak ket makapag-join da participate da inton no 26 March 26 kan daytoy Sunday worship service 8:30 to 10 a.m. Every Sunday face to face noan kay makapanidye cup building damot ti live via Facebook ken iti YouTube ken kalpasan na iti 1:30 to 2:30 p.m. Every Sunday sumet iti Pisol class so di lang kakabsat ket itultuloy tayo iti maki-connect iti body of Christ. So iti panag-close dating aramid tayo programa ket idalang kay man ti may sa kararag ket agdumog tayo nga rod amami nga nasantuan ken managayat agyamang kami Apo Dios dagiti nasursurumi ken nang lawlawag Apo Dios kadagiti questions o Lord God nga gayayam iti panmi nalawlawagan man Apo Dios iti panunot mi nga iti panakaisalakan ket gapu iti parabor mo ken babaen met laeng Apo Dios iti pamati mi ket dawati Apo Dios nga daytoy nga pamati ket agtultuloy nga agtultuloy Apo Dios tapno iti kasta ket mas lalo pay nga umununeg iti relasyon mi kenka ken agtultuloy Apo Dios iti panangaramid mi iti pagayatam iti biag mi ken ti panagtulnog mi Apo Dios ket adaan iti naimpapuswan
ken kararag ko apo Dios nga daytoy nga biag ket talaga nga may paay lamang may paay laeng ken ka Lord God. Agyaman kami apo Dios iti ayat mo ken parabor mo ken asim iti biag iti tunggal maysa ket daytoy nga rod apo Dios iti kararag mi pagrukbaban da kaapo. Daytoy iti isublimi ken ka iti kangatuan na dayaw gloria ken panagyaman tinagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, so thank you. Okay, so again, good evening to everyone. So I hope dagiti naiburay, dagiti kakapsat tayo nga panelista tang Arabi ket nakaadal tayo ket mamatiak. Okay, and I pray na talaga dagiti inawat tayo nga sasaw ti Dios ket may mulay ti puspuso tayo ket dati timang pa tibker kada tayo makipagnaken ni Apo Hesus Kristo. Okay, so once again, good evening. Okay, so mga kapsat, kaway-kaway kayo sa inyong mga contacts. You can now greet them all. God bless, kakabsat. See you again next week. God bless. God bless, kakabsat. Ito. Happy dinner!